Evlatlar, düşman gelir. Kim gelirse gelsin, onları ezip geçeceğiz. Hain! Ne yazardı o kitapta? Ne kârı? Kafirin kalesini mülk edene değil, gayrı durma karan olsun. Osman Bey'in gül gibi hatun varken sen ne kaçacaksın? İmanınızı sınayacağım. Vatanınızı isteyeceğim. Nereden gelirler? Karabağ'dan Selam olsun merhaba yiğitlerine vakit. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka hiç kimse alamaz. Yolunuz zafer, adınız muzaffer ola. Ağabeyim ölmeden önce bir toy düzenleyip kayıbeyi olurum. Geleceği bize düşman etti. Artık bu hareketinden sonra yollarımız ebediyen ayrılmıştır. Osman Bey'in ilk ve büyük hatunu olarak bana düşen onun boynunu suyunu anlatmaktır. Savaşların en kötüsüyle kardeşler arasında olabilir. Kayıdır. Kim bilirsin? Hesabını göreceğim. Bir de kayığına gelirse o vakit Ertuğrul Bey uyanır. Onları duyarsa Osman'ı varisi seçer ve her şey biter. Osman Bey! Ne olmuş Osman Bey'e? Osman Bey Kılıcı'yı serfiyet etmiş. Yine bildiğini yaptın ha Osman. Obayı ateşe attın. Aylardır Biliyor musun ne yaparlar? Osman'ın elinde. Daha yeni başlar kardeşler! Zafere! gaye bir sohbet etmenin vakti gelmiştir Tanrım. Sen kalbin tutun. Sen ona evlatlar vereceksin. Bu sebepten rıza gösterini bekliyorum. Alacağımda kim bayrammış? Kaybın selameti için. Olmalı. Tardinatın obadan çıkmakta. Aygül öfkeli şekilde peşinden gitti.